Wailaiya, sok soklaiya, o kala bayamang hai khe se tongo chwng. Nunglai chalai somoi hai se tonglai chalai khe se tongo. Tamoni bagwi bukha saidi man? Chwng to sai manya, tamoni bagwi, hai khe tamdi, hai khe tamdi, ang mana khaima se hai khe tamdi, tai se bukhai. Nini mung khe? Ani mung Baju Reang. Nini kami khe bo jaga? Salkapara. Bo jaga tamo wng ghotona? Chwng khe oro kaisa ko bazar phaimani, o ko Seswa bazar ni. Seswa bazar phai hwnkhe, hwnkhe oro chini Ompi bazar se hwnkhe oro phone tini khna pha chwng khe meeting khe tongya, hwnkhe abo chwng khe phai obo parani gari phai o meeting o. Hwnkhe abo parani gari phai khe chwng khe ka thangkha passenger. Ka thangkhe abo aro gama kuchuk khe, hwnkhe ar bisi ar bisi waya bai chara rai bai khwithang sao khe, khwithang sao man siyano jani jani khe char panch jona khe latha bai khe waya bai gari hai khe ano hotom bai khe chwng khe muha kau sa ni kwrwi kha ta chwng mana bo khe mani. Bo jaga wng o ghotona? Bo gama koi bazar. Si sini borok no? Borok no boksa siniyo, boksa bumung maya khe sini, sera to siniyo, bumung to maya. Bumung nwng sab saban saiman sa? Bumung bo Songsong no kaisa siniyo, hwnkhe Jibon no kaisa siniyo, aswk no sinimano tai khe chera no siniyo. Norok khoroktham no sak dukhu mano hai? Chwng khoroktham. Tai norok gari o khe khoroktham tongmani? Gari o to chwng khoroktham thangya, onek bangma tong. Bunai rok khe sabo saidi ma? Bunai rok khe abo to chwng emne uansukma hwnkhe le borok ni yak o chwng nukmani jora hwnkhe borok ni yak o emne bortoman BJP flag bo borok ni yak o. Norok Tipra Motha o meeting o phai hwnwi norok no buo hai de? Haino uansuk khna ta.